siang guys. Hari ini kita lagi antar abang untuk ke bandara. Jadi ini bandaranya guys. Tiba di bandara. Kita putar dulu. Itu dia patungnya di atas. Bandara. Selamat jalan sampai di tujuan dengan selamat. Oke, terima kasih. Hati-hati di jalan. Rindu ke Mabok. Mabuk. Hati-hati. Dah. Naik pesawat perintis. Ini dia pesawatnya, kecil-kecil. Teman-teman, ini dia pilot dan co-pilotnya. Bandara Daud